Siibire muta? Mwebale muno kuba nimuroha sairisa akaire kana Kitara TV. Enteekaniza eno tugyeta Omusingi. Mbanyizire Julius Kyomuhendo hamu na Busenga Isenkatibaana Abwoli Esther. Abamu mwoli onu ha nteekaniza Omusingi. Yes, reactions tukarora nyingi muno sabiiti ehoire mu nteekaniza yaitu yabandize. Enteekaniza ezo yoona akagihondera, yerora comments zanyu. Hati ali hanu kuba nakora ki? Nagarukamu ebintu ebi byona, nabaza ebintu byona ebi mwabaire nimumukaguza. Nabamuterireho obusimu, batakutera obusimu? Bake. Nibakukaguza. N'abandi bambungiraho. Aha. Hati bararamukiyeho abantu abakuturora. Otyo muno omunyoro Kyomuhendo. Bukya bukya mbanza kusiima. Nokwongera gazamu amaani. Abantu abaraheera okwo ngu tutahwamu amaani. Kandi ninkya ningamba nti obu tuba twizire hanu tibali nitwe abakusinga kumanya, baitu at least tuba tufunire omugisa ogw'okwija kubaza ekimu hali ha bintu ebiri ebikumigiriza abantu oba ebikuruma abantu omu maka gaitu oba omu bwomeezi bwaitu. Baitu obundi batasoboire kufuna omugisa nk'ogwaitu ogutukozere ki? Ogutwina. Hati nikyo kurora obu tukugaruka mu comment sections kunu, noreeba ino ogamba noona agambire kinu, nokigaitagaitamu, nokyetegereza, bakweta kutafuta. Kukihindura. Kutafuta. Kutafuta okuba n'omanyisa. Nk'obwokugamba ekintu nokiyongera kicumbacumbamu kyetegereza. Nokigayagaya kurungi. Aha, kugaya waihayo ekigambo. Noyongera nokigayagayamu kurungi nokyetegereza. Esabiti ebaire eta Isenkatibaana? Tebaire mbi nakati nyowe mbagamba buli kiro tindiyo girora ha mubiri. Tolya. Omuntu omunyoro agamba tindiya. Ate obwekuba esabiti egi ekurabize kurungi. Toyina bizibu bingi muno, ebira bizibu tibiburamu, tibiburamu, baitu oyina omulingo gw'obirabiremu. Nukwo ngenda kwija hanu nti noreeba esaliiso nogamba maama wange ono. Nakyazoka Ekikuru n'obwomeezi. N'obwomeezi kikuru. Ijwera hariho omusigazi otwazikire businsi aho. Musabiiti eno era yenyini, baitu Ruhanga bakuba nakyakuhaire obwomeezi kiba kikuru muno. Eyakusimira arata? Ogwo aliyo ali kurungi muno, taina nsonga. Muturamukize bakurolerera ate omanyire omaye bagamba omukazi, by the way, bokarwa omusaija, bokarwa omukazi obukenga n'omusaija amuli enyuma. Oireho biro binu bikahinduka, abakazi bakuba mu maka kandi bo nibeteekamu akasente. Oli mu maka mwezi ha mwezi, omukazi omusajja atakusibisa gonza akasoke, toyina nadde nekiteteya nekyaigi. Baitu aine ekintu ekyakulekeire, ekintu ekitweta obugabe businga kapito. Obugabe. Obugabe businga kapito. Ngenda akugambira omusaija obwakuba akuhaire chance genda okole. Hariyo abandi abataine basomere kyonka yadde akachansi k'omusaija kumuturukya mbe ha gate. Akamugamba genda okole, namuhakanira kimu, namugamba ekiro ekindi kusanga oturukire hanu ogenzere kukora. Kukora kukora oyina kuba namusasura sente. Namusasura. Abantu abatamuhakaine kukora. Tamusasura. Abo oli noba mubufumbo mwaka ha mwaka omusajja atakukulire gonze. Baliyo kandi niba baingi muno, gamba nahika ha level nakusanga nokora oyina n'omulimu nakuhakana. Oira anti agamba nti abasajja abandi bagira ihali ly'amaani, baitu mali itima butendo. Ihali rinamu itima. Kyonka muri amulembe guno mali kikyasoboka nohakana omukazi mukana omusibira atakora nasigara aho nali? Baliyo kandi baingi muno. Omusajja okuba namwendawo? Akumwenda. Love. Ate ogamba ebintu ebitwendesa abasajja bisana bita. Nyowe mpaka yinege kurungi kukora. Okurebamu oti. Baitu okanyamba kurungi okansomeseza abaana bange. Omanyire obu tuba ntuswerwa twine ebintu ebitubara. Ahabwokuba kungamba genda okole tinuko. Nina kapito y'emitwaro 50. Niye kusiiba nekeera nenzungisa. Tinkusobora gonze kusasuraho omwana wange ekicweka kya fees. Obundi ekapito ege niho nkurentinga n'okurentinga. Hati obwokwija okampaka kukora, okangamba garuka omuka, baitu okamakinga sure abaana bange batali babinga. Ate akasumi obukakuhika okahukana n'omusaija ono okutandikira nka Kwahukana mu ngere Mumwahukaine ati enkoragana ehoireho, oba obuswezi buhoireho tibukyaro. Ekandi akasumi obukakuhika ebizinensi ekagwa, obundi okarwara. Ate eze ebyo biroho nti obaire nokora oine hali kukora habwokuba abo okurora okukora kunu tikuli nti just kutunga butunga sente, baitu omu kukora okwo oba notunga nebunywani, oba nogazihya obwongo bwawe. Iwe omanyire obwongo bw'omukazi nibwetororera aho omuka honka omuka honka. Timpakaine abakazi batakora, rero kinu ngonza bankwotinge kurungi kandi already nanyowe nkukora. Bwahakuba haroho chance. Obu hakuba haroho chance kora, baitu obwekuba etaroho hakaijaho amateeka agamu n'agamu. Omusaija akakwakana Akafuna omulingo ngu kitamulemesa omusaija abwokutanga kukora. Bojo nkwenda kugambira kinu. Obufumbo okuburora buba bw'enkyoomi. Haroho ebintu ebyo yerekesa. Akaba omusomo gumu ogu nkaba ninsomesaho, nimbagamba omusaija asobola kuhakana abanywani. Omusaija asobora kuhakana kugendaga kucakara. Tinukwo? Omuntu obwakuba hati kankuhe ekyokurorraho, nyowe nyine omuntu owummanyire. Iba waye akamuhakana kukora, omukazi asomere n'okusinga omusaija. Okuhurra statement egi? Ate ogwo Kyonka nkwenda omusaija akaba kugambira. Insecure. Hulira. Omukazi ori omwabo omusaija akombeka amaka agakohya bukohya mwabo omukazi. Omusaija nayombeka. Omusaija nayombeka y'amaka. Akwasire abakodomi baye n'abali babuzirwe school fees. Omanye tubarega ebintu, ebintu binu by'okubara. Abakodomi baye boona abaherereire boona bamaze na university, kyonka iwe akuhakaine otakora ki? Otakora. Otakora. Ikara oroleere ki? Obundi akwasire ateekereho na projects omuka aho. Ate aho akuba nakora. Kandi okora. Akuba nakora habwokuba omusaija baragamba Okukora otakora. Kwa biro binu kanitwetagaga kubanza kunaaba okugura okusisiriza orumba omu tawuni. Kwaha ari omusajja kugamba nti habwola otakora, kyonka nakuhayo obusente sente nosibika obukoko bwawe aho. Iyo by the way okimanyi saaha zino enkoko ziina sente. Broilers ezo layers amahuri biki. Nikyo ngambe nyagamba hati aho obumu niho batumisquotinga aheeru okwo oli nagamba agambira abakazi batakora nangwa. Obuhakuba banza otunuule side ki ey'okusinga kugoba. Akuhakaine kukora, akuherera ab'omwanyu, obundi ali mu kiikaro ekirungi muno, akubahereza n'ebiikaro ebikwemara. Ntamanyi iwe obwokukaka okamugamba nkwenda genda kukora. Oina kyojja kufeerwa. Oina ki ogenda kufeerwa hati ogenda no. Kyonka kyakubaire nikisoboka habwoli. Omukazi nanyowe tinkumwikiriza kukora agendaga mu zakeedi ezo saluuni. Ate obwaine. Abwoli Okyetegereize. Mu zakeedi oyo omanyi orugambo oruba mu zakeedi okwo Ngira mu zananka okyetegereize. Mu saluuni. Bakazi bake Omu butale obwo. Abacwirwe obufumbo bwabo habwa kwimuka akanaaba akaturuka akagenda. Iwe abantu abo abokwegondesa nogamba ngu omuntu afuna amagezi maingi muno. Niho nowe orugezigezi akwizira. Kandi obundi atali nawe orugezigezi oweitima. Oweitima. Baitu okimanye kurungi obara ogwo iwe oli mukazi nkawa 20. Okuhurra ebigambo ebi. Musangirege mwananka mwakimwa moto mukomboti Hati ijo. Iwe habwa obwongo obuceke tobandize n'okugumisiza okatunura yes basobola kubayo nka 30 abakazi, baitu kinu ekyakumpeereza kanimpurra ntakujura. No, hati n'ekintu ekindi Kanimpurra ntaina kinkufeerwa. Ate abwoli n'abakazi bagira ekintu ekindi nkinu. Omukazi aija nayenyumya hali mukazi mugenzi we. Ebirungi Ebirungi. Bakukora. Okay. Ha iba nyantwaire ga trip to Kampala okwo, iba nyowangulire ekiteteya kya bei kiti, ha iba nyangulire esimu eti nokuba ebintu obusumi obundi bitaliyo. Bitaliyo. Kyonka ono akwenda Akwenda kumwolekya. Kwingana ingana. Akwenda ono akwenda kumwolekya nti iba nyewe byakunkolera birungi. Hati iwe kyali maybe akakanga kikugulira Christmas ekiteteya. Hati nohura Hati ogenda nogamba kumuha amagezi ki? Notandika kugeraageranya nti hati iba nyowe ono araba ainamu ebihuru tali kurungi ona kanafaayo muno kusinga ono. Ntamanya ona kudupa kumwesomeraho. Akudupa. Hati notandika omusajja wo kumuteramu ebihuru, kumuteramu Ati ebihuru, nikyo kumuteramu nikyo ebihuru. Obumu n'obumu otanenyaga muno abasaija bakuhakana abakazi kukora in case baba nibesoborasoboramu. Iwe nk'omukazi banza otunuule. Omuntu ono akumpaka nakora omu mwaka gumu, omu mwaka gunu kiki ekyanyongeireho mu bwomeezi bwange? Omanye obu tuba ntuswera nyo mbagamba buli kiro tituswerwa ngu habwokuba iwe nk'omuntu osweirwe, osweirwe abanyanyoko, osweirwe ab'oruganda rw'omwanyu, osweirwe abanywani bawe, byona ebyo bitutwara omu bufumbo. Ekika. Osweirwe kino ekika kinu nembere ogenzere. Nakula omwanyu No, ante obu omwanyu, aha, webale muno, webale. Hati obwokwikara okagerageranyamu kati tokatunura ha mwaka gumu omusaija wange muntaye ntite yaina. Ebyankoleire. Ebyankoleire oba tabikoleire nyowe nyenka. N'omwaitu kunu asikire ekikulema kwikaliza kiki? Otamutabaijwire omutima. Kyonka kandi hati hariho point eyobalize abwoli. Ekusinga kutalibaniza abantu enzibu muno. Ebintu byogamba nti hati oli mu bufumbo ofwereyo ngu family yange erabazaki erabazaki nyo abantu mbagamba orugayo. Akwa amazima gali obufumbo tekabaga nkomo. Obufumbo kiba kintu kyokwenyumirizamu ohure noikya ohure wena omubiri gwawe nigusumurwa. Kiba kintu nkobogamba ohindule engoye. Nibwo bweta obufumbo. So omuntu wena akuba omu bufumbo obwokuswekereza bunu ngu barandura barangamba kandi boje nyinyakaswerwa amaka 10. Alala abandi abagamba nti amanya habwa abaana bange. Wewe abaana nabo bajja kukura. Ngambire enyuma nyagamba ngu abaana kakusanga oro omuntu nayenda abaana bawe naiwe nakugonza. Nabo mwanyu nabagonza nabanywani bawe nabagonza ogwo guma. Baite byokufera habwa abaana. Abaana omaisoko wewe tuliikaliza ntubagamba. Ntadi wewe nkalengaho byakora. Ebintu bino nkalengaho byalema abo kuba tikina mugaso. Ekanda abaana kukura nibasanga amararo ga mama wabo mbitoke. Ngwe wewe barwanaga na tata ekyarugiremu mama yeye oba tata yeita mama. Hati kandi ne abola rone ensonga endi. Aroho n'abaana babaka obwisiki abalemerwa obufumbo. Oba orundi batatunga omugisa mu bufumbo babairemu baburugamu. Hati bajja kuno ni badi campaigning obufumbo, obufumbo bubo obufumbo bubi. Iwe obira byakulemere oba rundi emigisa teyingirana. Ante tugamba tuti, niho tugambira tuti. Iwe oba kugambira obufumbo bubi, ikara nk'omuntu owecumitirize. Nyomba gamba buli kiro. Abantu abarwayi nibagamba abasaija bona nikyo kimu nyowe wange muihamu. Habwokuba ngira ensonga zange habwaki muihamu nk'omuntu. Hati naiwe Rosa alokwo, Aneta alokwo, Grace alokwo, Sara alokwo. Iwe ikaro wecumitize ogambe baitu kwo gali mazima abasaija bona bagamba bona nikyo kimu baitu wange onu. Na wakugendera n'omukintu omukitimbe ekyo nandikyo wange no wawembwa. No muntu wangu onu mbwana ndikyo wangu nabaire nakyaroho kajango jango. Iwe chagamba bona iwe ohaya kutumira obalozo bona. Ati kuba kuroza ebindo huraburo mbigambo. Yagamba bona ati bona. So abasaija bona tibaisana. Kandi n'obufumbo iyo burawa tungira omugisa gube mu bufumbo. Tikuligamba nti abantu bona bali mu bufumbo bakutura. Nikijere kinyakugambia hanyagamba ngenda kwijana nsomesa kigambo ky'omugisa. Omugisa. Ekintu ky'omugisa. Buli muntu Mukama ina nemberi yamutekere. Yakugamba nanka toliswerwa. Baitu buli business yawe yone yorakoraga yorakwatahoga. Erarubataga kurungi. Ogo Ruhanga no yamuhaire ogo mugisa. Okuhura ekintu eki baliyo. Abantu abali batyo. Ngu obwaba atali mu maka agenda nakora ebintu byaye byona nibirubata kurungi kyonke sitani ekisirani kye kyona kirabo mu basaija. Weni wafuna abasaija nibamukura nibanaga business ze abandi nokubanjura babanjura kyonka nibabehura esente zomanyira omusaija kuija kuanjura nakweyanjura omu capital yawe. Niwe noteka mu sente. Niwe noteka mu sente. Okuswara ekintu akitandikire wakitera abantu omu maiso wabagamba ibanyo wagenda kuija nkaha. Hati toina kyokora tokwenda kuswara. Hati okwenda kuswara bakumanya oli muntu wa maani nokwata omu sente zawe mu business yawe nogenda akora ki? Nyomba abakazi mbamanyira abamu. Hati obusumi obusinga tikiri kirungi omuntu okole ensobi kuyungura amirundi egi. Obu oraaba obwine obufumbo bw'okubanza bukulemere, mpaka nk'omuntu oine omulingo gw'okwecumitiza muno, ogamba, "Itu obufumbo bunu mali mbaire muntu mubi, nanikyo ogusaija guno nigwo gubaire gubi." Baitu mali basatu bona Wabuleka. Baba bali babi. Aha, nikyo tugamba hati bitaisule. Byeganyire. Sigaza kulya sente zaawe z'okukora omu businge. Obu oraba okiboine ngwiwe buli bwoswerwa okaturuka okagenda kutandika kukora bizinesi, oba oine obufumbo burungi, omusaija w'okubanza mukataburwa bizinesi, n'omusaija wa kabiri mwataburwa bizinesi, ebye bizinesi obu orafuna omusaija ondi byeganyire. Okomeho kimu. Okomeho ekintu kimu. By the way, bwoli obusime bukusinga omuntu osobola butekiseringa mu buli kintu. Oyesanga Nikwo kinu kiba kiri kitaaha, haiguru, ekindi ekindi kiri hansi. Hati kinu ngonza kikugambiramu oti, Okigendereirege kurungi, buli mukazi weena atazaara, kumanya Mukama ogu atakora nsobi, buli mukazi weena atazaara agira omugisa gw'esente. Gwesente gwakora bizinesi nizirubata. Webale muno. Buli kintu kikyo ekyakukwataho kisenseka busenseka esente. Kyonka abaana mugisa gwalemere. Kyonka gw'abaana. Abaana omugisa gwalemera ogwaki? Ogw'oruzaaro. Hati nawe atagaruka mu byokwesiba muno ngu bundi nanka niwe atamaraga atasoboraga kurungi kuseera, eh? Abihweho, asigaze kusiika akanyama ke nakoraki? Nalya. Nalya. Ate abintu byemugisa ekyabwoli, abantu balina nokimanya emigisa eyawukana. Ruhanga tasakuha omugisa nk'ogwange. Ekyo nikwo kitaaha. Eyawukanira kimu. Kitaaha Hati kiti. ekyo abantu kibatalibaniza, ndate nankaguzire emotoka nyo tinkagiguzire, Anti nyo ah, nankendemere. Hati Hati ekigenda notandika kurugamu, ekigenda kudupa kurugamu. Kutayata kukora ebintu. Kurugangana, gamba Kurugangana. nakasente ako obaire oinaho nokahimba nokatwaramu omufumu. Emigisa eyawukana nyo. Nikyo manyire. Nikyo nkugambye, nyakugamba ngu kiba kizibu muno kusanga omuntu aine emigisa yoona. Obwakuba aliyo nawe asiime Ruhanga. In fact mbairege nkaba nindabyamu amaiso omu comment sections. Abantu nibaisana bagamba maybe ngwitwe abantu abakora ebintu binu titumanyire Ruhanga. Eh, bahabolist abantu emibazi aha, enzaabo. Webale muno. Tulya Ruhanga, tubyamira Ruhanga, kandi twesweka Ruhanga, n'akasinge koona akatwine omu nsi muno kaba ka Baitu Ruhanga kandi nuwe omuntu yakatuhaire. Akubaza ekintu ekyo akibalisa butamanya. Anti Anti. Habwokuba emitiri yino yona yona yoihayo emibazi Aha, ekahanguwa. Webale muno. Kyonka okumanya kwaitu kwahukana. Obu nkuba ninjaa ningamba ngu omukazi aine enda aine omubazi ogwazaara, ninkya ninkwolekya ngu ebisa ebiroho bwire bunu nibyo ebyaroho omu bakazi barabeira. Buli banyina baitu Niko babasemezaga banyina batyo. Baitu bagendaga enyuma y'enju nazaara mitoke omwana. Nazaara. Aha, kandi nkya Aro ninkwoleka n'abandi bakita kufubira. Aha, Nayefubira. Nayefubira wenka. Ninkya ninkwoleka ngu n'emibazi egi yeine ei bakukozesa omu marwaro byona biri bisaka. Bisaka. Niyo emitego ei bakutema ngu iwe otakagenzera omu irwaro kugenda kwihayo emibazi egyo, eh? Naiwe tandikisaho obutiito obwokumanya tuba n'ebintu ebitumanya, kyonka habwogamba ekintu kinu barandora bata? Hati bwoginyo barandora bata, barampuura bata, baransanga bata? Eh? Ninchwa nintema omugorogoro, eh? Nintema nyabanda omu muhanda, ninja ngenze kusanga omusaija natunda embiribi, bageta embiribiri na bageta batendi orutotoima, nabitunda bitacumbirwe, eh? Nikimanyisa ogenda nobigura nobyecumbi ebyo ebintu byogya omunda, ebyo ebintu byogya omu nseke. Hati otakakwasira omuhanda ekyo okuba norugana ha kanisa, by the way, okuba noruga ha kanisa nokisanga omuhanda nokicwa nokitogosa nokoraki. Lakini bikuba biri simple, ira ogamba ngu omuntu akikugambira nuwe atakozere ki atakuzooka. Ate nekintu ekindi nkikugambire, obalize hali orutotoima orwo. Hati osagamba nti iwe omanyire Ruhanga muno okusaba, ntana ebisiibo byona okubikora, Ah, byona no buli kaire tomisinga service hakanisa, biki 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 biki, baitu hati tugeze oina ekikara. Tokunaaba orutotoima. Orutotoima tojja rutoza orunabe. Nakyo Mbwaye ekikaro ojja genda bakusabire kikurugeho. Oyina kunaaba ki? By the way, Ruhanga obu aba naakora araba omu bintu, araba omu bantu, nagaruka Eh. naraba omu bintu. Eh. Eh? Eh. Nikyo kale akantu akanyatandikisize, habaho omuntu yakomentinge akagamba, is it delta tuleteire? Akagamba ati? Aja we batu nankainywe nankainywe. Akagamba ati? Nyabagamba ngu Musa obu akaba nakurosingisa abaana ba Ruhanga, Ruhanga akamuhabuza, akaba aine amaani n'obusobozi obukumugamba kurosinga mbe enyanja. Akemereza enyanja. Baitu, wenka obusobozi akatemamu omuhanda. Baitu akahabuza Musa, yamuhabuza, mwana wange omu ngaro zawe omwo, Okwasire ki? Okwasire ki? Ngu obumu n'obumu Mukama aba nayenda kutukiza, baitu naseera eki tukwasire. Obundi Musa obwakusangirwa atakwasire omwigo, obundi Mukama takukozere ki? Akugambira ati bojinya omwana wange ndatandikira nka. Yesu wenyini. Leka dero kiro kino mbiboleke kurungi. Yesu wenyini obwakaba ali omwirungu, akimanyire kimu abakazi 3,000 bakwenda kulya, baizireyo habwaye, abasaija 2,000 bakwenda kulya, baizireyo habwaye, baitu akahika yabahabuza, mwinaho ki? Okuhura ekigambo eki? Ngu mwinaho ki? Twinaho encu ibiri n'emigati ingaha? Nikimanyisa obundi obu bakobe bataine ekibayina. Akaba ataine aho kutandikira. Hati ekintu ekigarukire n'omu bwomeezi bwaitu buno bwa buli kiro. Iyo kimanye kurungi ahera okwo abasaija bakwenda omukazi aina. Baingi. Naitwe abakazi benyi, naitu tukwenda omusaija ainaho. Baitu omaye kuswera omukazi ataina kyainaho. Kikumanyisa kiri kyenyine ekyo mu Baibuli kigarukire omu bwomezi bwaitu Oinaho buno. ki? Oinaho ki? Ruhanga kukora aina hadatandikira. So abantu kyala bali nibakomentinga nibaisana bagamba ngu kunaba omubazi ogwo oba kunywa omubazi ogwo ati Mbu nko tikiri bunyasomeseza kyorwa Ruhanga. omubazi gwa kaboto ngu nyakwoleka ngu gukusa kurugirwamu n'amaka gawe kukiweka bukwata okabaire kurugwayo omu bicweka byaitu eby'ensono mu Kampala okwo. Mwamaleka akatandika kurugwayo ebizi bikununka. Okagamba ngu ogenda kukora ki? Kustabilizinga n'omuntu wawe ogwo wotangaine mpaka amuija kutandika akora ki? Obundi omuratabuka nibyo ebintu byagenda kukuhera. So hati kandi nekintu twakarugire na hansonga egyo. Hati osagamba nti okusaba ate hariho n'ebintu abandi bebwa. Nogamba nosaba, nogamba nosaba, nogamba nosaba, baitu Ruhanga omugisa ogwo najja kugurabya nk'omu muntu. Nogenda nosaba, nolema abantu kubarabya kurungi. Hakabayo omukazi, omukazi ola ataha musomesa mu bakatuliki. Kyonka tingenda kumubaza. Omukazi oli akaija ofisi yange, obunyamazire kumusomesa nti yangamba bwoli. Mukama akuha omugisa. Nkomunka akubaza nti yangamba bwoli Mukama akuha omugisa, nyamugamba habwaki. Yangamba okurora nkaba ndemerwe kuzaara. Bansibire, bakaba bamusibire. Kyonka nasaba muno muno muno, manyire bana ba oba babeta batabaita bakatuliki bano bano. Bakatwesengereze. Tini bakatwesengereze. Ahola hola kusa tinkumanya baitu nkusana okumuleta kiro kimwana akahezo bwakaisi. Omukazi oli nasaba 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 akabala omukereziya akahura iraka nirimugamba genda ochuwe ebikora by'omuramura. Omukereziya okuzaara kwangire kyonka omukusaba okwingi omukazi aine enda tibamwikiriza kusiiba oli yasiibaga habw'okwesengereza Mukama. Akahura iraka nirimugamba genda ochuwe ebikora by'omuramura. Tabimanyire. Yagarukaho yabyama. Akagenda kuhura iraka nirigaruka nirimugamba nkugambire imuka ogende ocwe ebikora by'omuramura. Tabimanyire. Yagarukaho omurundo gwa kasatu. Akahura iraka nirigaruka nirimugamba hata akaimuka naterera iba wa Yesimu. Namugamba baitu kanimpura iraka niringamba ngende ncwe ebikora by'omuramura By'omuramura. mbinabe atabinywa abinabe. Hati iba waye akairuka n'emisinde ahabw'okuba oijuka itwe obu tuba twine enda obumu n'obumu omusaija nakwenda kurungi warumwa ebisa n'okusinga iwe omukazi. Hariho bagamba mubitusindikira. Hariho bagamba mubitusindikira, Obimanyire bitaija hali kurungi. omukazi nibija hali musaija. Deka kyali. Omusaija akairuka yagenda yacwa ebikoora ebyo, yamwiha omu kereziya yamutwara omuka, yamunabya, omwana akamuzaalira nakyaruga ati kunaaba nakyeka ati ate ataba omu kereziya. Ruhanga yamubalizamu agenda acweki. Webale muno. So hariho ebintu ebimu ebimwe ebintateeza mpaka nikyo kuroora abantu bampabuza baitu oine emyaka eingaha. Tindi muntu mukuru muno, tindi muntu mukuru. Ekihinguraine kandi tindi mwana muto. Kyonka okwendaga kumanya nikwo kwanfoire kiki ekindi. Abakutuhondera tuli ha nteekaniza omusingi anda twinaho Senkatibana Abwoli tukyanyumyanyumyamu bintu bwomezi bwa buli kiro buno bwomezi bwa buli kiro. Abarukugonza batuba ntwenda mu nteekaniza eno obeho ekyokwega obeho ekyokupikingamu. Ndekaga kurekaga criticizinga bucriticizinga omaha mu nsi muno hariho abantu abatekereza nti bo bagezi muno, ire tuba tutali bagezi muno naitwe. Kyonka ekitiita ekitumanyire tuba ntwenda okyege. Abwoli biro bino abantu bakagenda nibanaga oburomborombo bwaitu. Nyowe nkwijuka buli bunyabaire ndi muto aroho kunyenda okwenda ono kaliya hero kale kaliyo kandindi gamba alinde. Aha hati ogwo muhara wawe akutoza hero. Hati nyomba ninkugamba nkaba nyina mwana waita aina mukazi. Hati nyina hali yakansangaga. Nyina zara hali yakansangaga ndi kasigazi kato nanga sirota mugurusi. Sirota mugurusi nantekamu ekitinisa baitu biro binu kabwa kibi agenze nibihwa. Biro nikyo kubanza banyinizara abantu bakusambirira muno mbatabani babo bakusambirira muno mbakamana babo tibakuruga mu maka gabakamana babo. Ate okuleba ekintu ekyo kyona ali kiruga aba musaija. Ekintu nyineka kihimba ebintu bingi muno. Leero kiro kinu we nkusana nfokere kimu pastor. Ne Baibuli egamba ngu omwana weno bwakura aleka abazaire baya alireka ise na nyina agende noha n'omukazi waye. Hati omusaija abasaija bona abalaheruko kinu ngonza bankwotinge kurungi ngu omusaija niwe oleeta okuleetereza oleetereza omukaikuru onu mama utukweta nka nyina kuhingura nembera akukangire. Iwe omusaija wasanga emere etakahire wazihuba embaliga wagenda kulya mwanyoko obona omukuli yayo nokunkumuka n'ebigambo. Okurora omunwa guno nohesa okuhesa omukazi wawe wenyini nga kiro kine byachimbirege nyo tinku webale muno hata okunihira mama ogwo agenda kwihankaha obugumu obukuhereza omwaliana waye kitinisa iwe nk'omusaija nyineka owehimbire wakoraki. Abamu n'abamu baina n'obusobozi obukuruga omu maka gaabo nibaija omu maka g'abatabani baabo kwolekereza entebe hanu baitu kekagenda habi. Baitu bojinya omukazi onu kanasiba muno isoke. Hati iwe nk'omusaija webale muno iwe nk'omusaija niwe oli supposed kumugambira omu maiso g'omukazi wawe ekyo nakyo kibi. Omanyire abantu tuwege kuhana obwokuba nohana omuntu omukuru mukyoze harubaju. Obundi abantu abamu n'abamu basisikara habw'empana y'omuhanire. Aizire omwawe mama wawe yabaza ekintu. Obundi abantu abakuru abo bakura bagaruka nentekeza yabo haroho bwe wewe obundi akura muno haroho bwe obundi akusera nemberi kirarugi entondo zeyongera baba nibakura zeyongera. Hati obwaraba balize ekigambo warura tikikusemeize deka kumuhanira omaiso g'omukazi wawe. Eke nikyo ekitabura abanyinizara abantu ngiro kyetegereize. Hati iwe ogonza kutwara muno omukazi wawe ali haiguru muno. Obundi mama wawe abalize ekyamagezi kyonka kibalize omukaira akabi. Hati naiwe noyenda kwoleka obwanyineka baitu mama nyoro orwiru nkarukuhakana nyoka kugamba oburaijaga omumaka gange ganu maka gange no. Kwata mama omukazi ono ataroho oba omutume haduuka oba mugambe mama tugende ohaero okwo Omugambe empora. Baitu okimanyire abwoli. Omugambe. Abwoli Ngu okimanyire mama, kizibu na ekintu kizibu eki- muno. Kukimugamba. Omwana omusajja agenda akagambaho nyina nti oba mawe. Otakumugamba naki mawe Ngu mawe mama ohinguraine kwija Eh, hano. ah, tohinguraine kwija kyonka funa omulingo gwokimutaya maitu mama kale tinyangira omukazi wange ogwo musobya. Obundi mwana muto arono omukazi kuba ali mwana muto. Eh? Omukazi wange ogwo mwana muto baitu kyali otamujumaga muno otyo. Eh? Hati Funa kajja omulingo hati ati omukaikuru gw'okumukwatamu. kajja agamba omurabizemu amaiso. Ezo entondo hata Bwawo kuba agenze- mbingira omwange. Ante akuba agenzere mu Tobamanyira ntondo kandi- araho abanyina bantu abagira entondo. Ante ate obwakuba akozesa izo entondo ogwo n'omulekera kimu kandi obwakuba agenzere okuba omwejunire. Ohuliire habwokuba obundi nawe ebintu bireebi ali mwa taata waawe babazaire babakuza tinuko nawe atafune muntu akumusambiira. Obundi nawe bakubaire bamusambirire gakumulemere Gakumuremere. hati we habwaki nasambiraga omutabani? Oba nawe hali bikamulemaira mama bikamulema ebintu biri bibiri nibyo ngambire. Mama sakuba yalemerwe haroho n'abamama nabo wewe botarabya karamuliisi. Barumu. Okyetegereza Barumu. kandi nitukenda tubaho n'abaliyana. Najja nagamba nnyo ti ninyo yakukuliza. Ate okumbinga mu maka eh? Nitukyora nitubaho n'abaliyana bantu ba mukama omaiso g'omuntu mukuru twine omulingo gutwerabyamu. Nyokozaara agenda kusigara ali nyokozaara. Kandi togenda kufooka mama w'omusaija ogwo. Naitwe abakazi tubege nenkangu hali tukukanga. Kandi oli oli nuwe yamuzaire. Nuwe yamuzaire togenda kuhindura ekintu ekyo nyina mwana abogu. Eh, Ise mwana basakuba ate abakazi kikumi. abandi abaine ekintu ekibakuliriza ngu Nakwata. nye ebinkokolera ngu mama wasa abinkolere kalasa butabinkora baitu nyina nyowe. Webale muno niwe maama ogwo. N'omuntu onu kumuleba ataina nkojo. Nyina nyowe. Ataina ki niwe maama. Abakazi abandi hali tugenda ntugweramu niho hano. Okugenda mwanyokozaara taka kujumahoga. Taka obundi nokura taka kurorahoga. Kyonka nogya nowesara emivaazi Buno ezikwolekeza bwa buli kiro kimu buno. ezikwolekeza kimu ngu n'enyama y'omusaija yatwarayoga biro bino tagitwarayoga mukage kuwera mu ngoye zaawe. Patra babweta obupatra. Patra. Nkugambire nogenda noyanganga sana banza otunuule famire yosweirwe mwekwisaneeta. Hata aiga abo oli mulingo kakigambire. Aroho zibeeta .com families aroho nyine zara muntu wokusanga aliwa Nikitugambire. .com. Aha, obwara bali wa .com bikole. Ajja kubitwara. Ajja kubitwara izi. Bali ate aronka abanyina baitu bano Haroho abaitu bana kuno. abaira bana abewumbekerere bati. Egarubindi okuiteekaho kuswansuka buswansuka okugenda omaiso g'onyuka ozaara nobwakurole ngu deri mutabani wange alesere malayika. Kandi ate oba bikusanga nk'abanyina baitu abatamigirwa mu ntonge. Amugambireire omutabani. Akugamba iwe akugamba otongera kwijja hano ojjayo. Okyetegereza ekintu ekindi ekintu ekindi abaki nkakuganya kugamba enerisho y'obufumbo. Obufumbo tikiri nikyo ekintu ekichwekere ekireki obufumbo kiba ekintu ekichweka mpora mpora nibigaitanganaho gabiti. Oli mwana w'obwisiki obundi obara kukora hara. Obundi obara ine nkoragana muno na mama waiti nuko hati watwarenda wazaara. Okundupoota. Tibakusemeize. Ngu okugenda mwanyokozaara habwokuba obara kugambire genda mwa mama orede na mama akukwenda oijuka akaana kaijukura Akurolereho. akukenda genda mwa mama akurolereho nomara omwezi gumu noimukaga esaaha 6. Ekyaye kusanga omukitabu anti okazaara maama tinukuwo. Ekyaye kusanga omukitabu nyokozaara ogwo mukaikuru ogwo nk'obwakakwisana kwoga ebibande byobaro hatali mu byawe eby'omwijukuru. Baitu iwe toswaraho. Ijwamu akantu kakugamba baragamba ki obworaba otasemezeibwe hanyuma y'ebiro nka 3 imuka hakiri naiwe bafu egyo ikara oyugie mpora mpora n'omunyumisirizaga iwe kimanye kurungi busaho ekintu ekichwa kandi ekiruma omuntu nkokuba omukichumbiro nachumba iwe ori omukitabo obyamire. Bali ate abo oli nkugambye. Obundi oteireho TV, Okwasira amasape g'omwoba ruganu kuna gakutereireho omukozi. Ha TikTok. Oli ha TikTok, oli ha buli chano yoona. Okuhindura kanu otunuulire kali kyonka okagenda kuzara. Mukaikuru onu buli bwakwija nakusanga oikaliire kyagenda kukugambaho. Baitu omu mutima nakora ki? Ati nyabo oli kankugambire kino. Abakazi bona barahera okusinga nikisoboka. Otazalira omunanka wawe mwanyokuzaara genda omwanyu. Kwa Habwokuba mulingo kugambira embeera hali abanyinezara abantu abarungi muno abakusinga n'abanyina ate obuzibu obundi hali buli obuzibu obu habuli hali buli buli lwoikara n'omuntu atandika kukomakoma nakenga obugeso bwawe nakenga obugeso bwawe buswekereze nikyo kintu hariho obugeso obundi obuli buzibu bw'okuswekereza baitu ekikukulema nikwo kwimuka omu kitabu oburaba otakusobora genda hamuro okarabyamu obubande bw'omwana wawe obwo bwonka mpora mpora. Nyonkugambire oburaba omugongo nigukuruma oburaba omugongo obu tukubaza tukubaza hariho abasaija bakukolera hara takusobora kukuleka omunju wenka obundi zara lyokubanza agenda omwabo ekandi omwanyu nka agenda omwabo nyo wama nyenya abaisikinyo kambagambire ukikuba nikisoboka otazalira mwanyokuzaara genda mwa mama wawe reka nkugambire burwoikara n'abantu hali abanyina bantu abamu n'abamu ebyo binkubaza baija omwange mbarora nti n'amaiso gange hali abanyinezara abantu abamu abanagireho ira abaana baabo bagenda bafuna obufumbo bundi n'omwana wayo yakire nyenkyakara nazaara akamwehakana hati okugenda nka ataho rero hati kandi owehimbire kimu oyina n'omwijukuru akakwanga maybe biremere maybe biremere habwokuba nyonkutera maka isano ojja kumara kale nko myezi ebiri oli mwanyokuzaara aho mukuzaara abaramukati bawe abakodomi babeta bata bona balaho bajja kutandika kukoma koma. In fact iwo kimanyire ara abakora abahandika obuntu bw'okusekesa internet aho nibagamba busanka akaira akazibu halo omukazi kasanga bamugambire kugenda ku meeting nyine zaara ati kandi ebyo bakazibu natandika kwiko natandika nagamba ati nkolenta obati nendu batagamba bandu basire kuba ajja kulwa ndu basire kubi nende bakabandu bagambe ndundire muno ebyo biba bintu obyetekere mukanda abakazi abalahero kwa abaana b'obwisiki abatakasweiru obworaba noyenda kunyumirwa ensi eno otatandika kuleba nyokozaara nowesara ebikubo nawe muntu genda omwekake nawe akwekake obwaraba tabotoire kigambo omukanwa nagamba mwana iwe nkakuno batinkukwenda hano okuhura omanye obutu bantu bato mbomezi bwaitu buno tugiramu akantu kabagamba kuswekereza barangamba kuswekereza oli nabata akukwenda kyonka naswekeza kandi bojo mawe bakuba nakuitene nakolekya nti mukoragana akwenda naiweremeraho ohuli otatekaho munaka gapu kano buli halo kakwika kuteka mugapo hagati aho niho sitana akoraki bari okimanyira abo roho n'abanyina zara abantu abazibu nibo abasinga nibo abasinga yo ngamba nuko kurera n'abantu bandi bakaleta ekijambo kyogamba nti kusanga nyine zara nyowe nsanga amararo hari abanyine zara abantu abazibu kandi banyine zara abantu bangi balebeseze n'abanyina n'abatabani bawo kuswera hati nikyo tugambe twagamba otamuha bwire bwingi iwe banzo ohikemu omuntu omwetegereze bantu ine twege kusoma omuntu ekigambo kyo kusoma omuntu ekyo kintu kikuru muno oboraba ohikire mwanyokozaara tinukwo waba nokyaikotiya kugamba bojo mwana wange akatete yako bojo kankegombere akawakojuwaire ntamanye nyokozaara ntamanye iwe oyina yonka butano oba munana obukusi obugenzere kumara ye wiki ibiri tinuko obukusinga kano burungi hati bulota buyihayo bweganyire hati obu bweganyire ogwo mwetegereize ira arokuba kasimira atakukinikire bukini antakasimire tinuko hati ogwo tandikira kumwetegezo gambe nyine zara nyowono akiyayegomba okyetegereize ogwo hatakora ki akwegomba omukwegomba ekandi otamuchuwa omutima nga aina oburungi obukunsinga aina oburungi obukunsinga akatandika kuharana webale baitu bojo iwe akasoka ako kasibiranka Obu oraaba okimanyire tokwekakasa kurungi ngu okusobora kumutwara gana omusibise isoke, otagaruka kugenda eno isoke rirungi muno. Omuleke nkaha hambeera egi eyatakwetegereize muno. Tuleke kuheereza muno chance omuntu kukwetegereza muno kukora ki, kukumara, habwokuba obu araaba atakwetegereze taine byagenda agambire omutabani. Baitu obu arakwetegereza muno akakumarayo kimu akakutaha omunda, obu bwohikire nibwo wamugambira kurungi omulingo otaaha nfuuzi, omusaija ono akakuyamba buyamba kukwenda okumanyisa omutabani. Ebigambo hati tokurora tubalize muno, tubalize muno hali banyinizaara bantu, bati hariho n'abaramu kati. Hati nk'abaana abaramu kati bosanga osweirwe munyanya waabo omusweirwe, bati hati hariho abaramu kati abasweirwe balema obufumbo. Abo tibalemesize obufumbo mahano. Akwenda ija wiki zingaha zona aziteera aho Nikyo mweno wabo. Tugambire aho omusaija niwe ali supposed kuzaana hepata, aho niho nyineeka ali supposed kufookera nyineeka. And ati sometimes wesanga aina influence ya mwabo omusaija eri nyingi muno mu maka. Omukazi kyali naburwa n'obuhikizo. Anti nkugambire aho ekyo oli supposed kukora iwe omusaija. Otahuliriza muno ebigambo ebikuruga omwoha hasaidi y'aboruganda rwawe. Nkunyumizaho akasitore ka Ijweri. Nkaba nimpuliza ebaruha ya Esther Kiki. Ogwo mumatira muno, ekirungi nawe amatira mpaka n'omubyenda hoona. Esther Kiki akaba aine ebaruha yakusoma. Ebaruha egyo ekabamu obudoma bw'omusaija niwe nayekuliira kuba ndoma. Ata akaswera omukazi wayo omukuru, yazaara abaana babiri boona baisiki. Omukazi ogwo yagenda oyihireho omu baruha batatugambira omukazi akatwarwaki. Yagenda yafuna omukazi owa kabiri. Hati omukazi owa kabiri yasanga abaana bano basatu, yasanga baana babiri, baana baisiki kandi bakuza kuziremu katito myaka nka 10 omu 13 omwo. Hati omukazi ono wa kabiri niwe yahandikire ebaruha nasaba amagezi n'agamba ati ngu abaana bali tibagambwaho, tibagambwaho, tibatezebwaho, abacumbira n'ebyokulya bibasangisa omu kitabu. Babeeta abambeja. Abambeja oha kukibeeta isenkati waabo. Okyetegereza? Senkati waabo aina influence mu musaija ono. Mwaiba. Webale muno. Ngu omukazi ono akuba nakyahika ati, I mean omusaija akuba nakyainuka, munyanya namwebanza. Ijuka itwe abakazi tuba omukicumbiro okwekurungura, okutegeka akacaayi, okutegeka akokulya. Ono aikalire mu sitting room na munyanya. Namwolekeza kimu omukazi ono mulingo gwakubonesa abaana bano. Hati omukazi niho yahandikire ebaruha nagamba nkusaasa bahuliriza munyambe mumpa amagezi. Abaana bano bali nk'abaana bange bakunduma obu bakuba nindora hali bakugenda habi. Kandi akubaire n'abahabura. Kandi akubaire n'abahabura. Okyetegereza? Hati aho niho nkaba ninyenda kuteera esimu mpabuze. Omusaija onu habwokuba nabo baba bali yaheera okwo ebintu binu nibabihurra. Okwenda kugamba ngu omunyanya onu tiniwe akumulemesa amaka, tiniwe aine eitima hali munyanya. Nono nawe ajja agenda. Nono nawe ajja agenda. Nono nawe ajja agenda. Otakabaire kurora ono omukazi ali mubi, banza owehabuze mama wabambeja, hure ekigamba abambeja, akatwarwa. Kandi hati kandi nekindi abazaire, boja abazaire nyara abazaire abaana fine tuba nitubenda abwoli. Abaana n'omuzaara n'omwenda, nyo abaana bange mbenda kurungi. Baitu hariho ebibara bimutaina kweta abaana. Muzeeyi. Muzeeyi. Daddy. Mukaikuru. Mama wanga yanzaire. Nkoboka kubimweta. How do you call your daughter my mami? Obudoma bwakika kyo. Nkoboka kukimweta. Fine omwana okumwenda, but omwana daughter muhara wawe afokera ata mama wawe. Tituhakaine. Haro mwesere muzeeyi kale kafoke muzeeyi. Akusobora kimweta, okusobora kimweta oine ensonga zawe. Mwete. Borano yenda kale kumwoleke okumwenda. Mwete mpako kale. Hali kikwetagisiza omwana ogwo kumukanga ituro kamwebesa ngo kamwetaho nekigambo dadi muzeeyi mami. Mukangaiture. Kandi ate okumukangaitura omusango gukuba gwakusingire, okakimweta wamanyire niwe mami, kandi mami oramuteera? Mami tibamuteera. Okamweta muzeeyi Baba. Baba. Ojja muteera muzeeyi? Abo tibateerebwa. Mwana mwete ibara lye. Habwaki nimusiisa abantu buti mami muzeeyi? Abazaire nenye mukusisa abaana. Kandi buturaga ntukuza abaana bana. Kandi kinu tinkwenda kibaza hanu nkisereke. Iwe kokibaliza oli musaija. Omuzaire omukazi nuwazaana epaati ekusinga hakukuza omwana. Kukuza abaana. Nyowe nkakura nyaika hanu ise nyowe akanteera omurundo ogu zikaba mbokeezi. Inunu n'amagezi. Kyonka nkwenda kugambira nyina nyowe akanchapa omukazi oli musiima. N'amagezi agakusinga abaana ge batwara bagaiha hali banyina baabo. Ego, habwokuba niitwe tumara muno n'obwire bwingi nabo. Aba naye omu myezi 9 munda naija natandika hanu kukwonka hanu. Eki kikugenda hali abazaire abakazi n'abasaija. Kandi Ate kandi n'ekindi abazaire abasaija inye muba nkaki nka nobwokuba otateire baitu nogaruka gakara omwana nakurora. Omwana onaijwamu akantu kagamba dada ono asakuba atakwanguha kunteera baitu ekiro kyalinteera Of course abamanyire ono anteirehoga dadi ono anteirehoga. Ati kiba kirungi muno n'omuzaire omukazi obwaba nakyomeraga kunu naiwe omusaija nokora ki? Nomugambaga iwe mundekere nobwokuba otate by the way tukakura nibatugamba tikulina kutugamba niturora burore. Omuzaire yakutunuuzaga eriiso nomanya noba omazire kwetegereza akumanyisa rugaho. Ati nk'omugenyi yaijaga akutunuraho ati nomanya nikimanyisa omugenyi ogwo akulya omudakiika ezi odeka kumwemerera wetegule. Toli suppose kuba mu mbozi z'abantu bakuru. Ati biro bino okusanga akaana nako ka contributing ngu ha mbozi mukunyumi. Ati mbaboli nitumalire enteekaniza abazaire balina kimanya ngu bakuzega abaana bakimanyire nti just in case kakubamba ntaroho omwana ono araikarikana abantu abandi ekyo bakitekerezeho ga. Mbahaire obwakaiso bwingi muno kyaleki nti nkumanya oba ndabumarayo obo niho tulitandikira tutandikira aho habwokuba client wange omu sister waye akafa akaitwaki akaba ali mu mbeera z'obugaiga mu tawuni kuno kandi bye byamaka kugira otiga kyankalainyeira ntamanya omwana akaba amukuliize obwasaba muchomo neija obwasaba echapati neija omwana ogwo nateeka hameza ebintu nka 10 byona nataliyaho neki byona nabirekaho. Ati omukazi obu yayawukaine n'omusaija obu yagenzera omwabu buli muntu wena akamwesamba habw'omwana w'emyaka 8 murova buli hali yagendaga oli namugamba ndeka tinkusobora nekyana kyawe ata kyali mwana kifokereira kyana. Abaana baitu tubantu benda baitu tubakuze nkwenda kugambira amoto omukazi habwa stress ijuke abaire omumaka agarungi agagaiga hata agatukiremu akarwara okaticho nafa. Kyonka obu yafiire omwana olaba oruganda bakamuwangira harufu tinihaho bagambira oli narugayo nagamba nyo kyali omwana wa sister wange ogo mumumpe bakamuwangira harufu ne wiki yes ataimala omunsi n'omwana nafa. Kale mwebale muna baikare ne mutuhondera aboro ira hano enda kuramukiya tumalire enteekaniza enteekaniza tugyeta omusingi. Lero kiro kinu wekanda mukiya abanywani bange kubanza no kubanza kuramukiya omunyoro wange Namara Samuel akikibambya ngonsa bagamba omuntu obwakore Namara wakagadi oku kwaha wakuno okagenda Buganda nanka iwe Namara ogwo Namara ateka kuba ali wa Buganga izoko kyali bambyo bagamba omuntu obwomusiima garukwamu amaani akangonza tinja tinsa kisereke ekyo ningaruka ninsiima nindamukyaho n'obwana bwange Sheila, Americana, Keith, Alexandria nabo mbugonza munabo kuba bumpuliriza mwana kuuliza kirungi ningaruka nindamukyaho hariho omunywani wange muno bamweta is it Derike ogwo mwana niwampehura obunono bunu nawe nimuramukyaho ningaruka nindamukyaho naba customer bange boona bambi naba commentinga nemberi mbansobeze bulijjo mbagamba noganyira wewe baitu obunkuba mbalize binamu amagezi Otaseera ngu byona ebimbalize bigenda kuyamba, baitu komamu ebikuru. Ebikuru nibyo singa ekomamu, turubatiraho tutyo embeera etunyumire. Kale leka twitaitane kiba kya kasatu sabiti ekwija antekaniza niyo emu omusingi entekaniza nebayo esaaha 2 ez'ekiro, so tagifeerwaga. YouTube channel yaitu subscribinge otuhondere hoona hali okali ha Kitara TV. Twitaitane wiki ekwija, mbayi. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.